jotono sari kaham sekango ishorno hambairo tei hambairo joto sini diprasani takuk tei bukhogrokno tamni hingke sini pedal yatra jeng more than 2 months 2 mas upor jeng pedal yatra sini diprasa dopani bangai yok sama mana bagai jeng himlaimani abo jeng simi kosto khaimani ya abo joto lukurok khulumani diaimani tei surimani bisingtui jotono success ungui phaika success ungmani ungklogo sini joto taku bukurokni phan tongo tani hingkangke sini diprasa rokni phan sara jeng omo kono motei khaimia hain bangai tewaisa jotono hambai rowo tei omono angkok kesarnani musugo sini diprasa rokno sini Sir David Morasing je tini welcome khaijak pro kok samani abono jeng muito narengna nango tamke jeng joto kwbangma neta rokno nailaikha nuklaikha abo tabok public ni yago jeng yaphari rok chanai jeng groupism khaiyawi jeng nini ani khagyawi jeng bomo bo soi bomo bo correct abono sayawi jeng je public rok songmani abono jeng leader snamna nango haise tamike ang o 2 mas sini lukurok diprasa lukurok surimani bisingtui sogikha kosto tamo sikha bujikha abo neta rok MDCs MLS ministers borok bahaibo borok toma khaikha abo jeng jotono experience manka sikha haise tofano public rok wansogui public rok bujina nango bahai borok toma khlai jeng politics hinui khasi kheno nugui phaikha kheno sini diprasa rok ha tei dofani bangai hinui jeng sawi khnawi phaio eba ke ha tei dofa hinui hofano ha ni bangai sini MLA MDCs sini leaders koto jesupa nangteng borok sabo tamu khlaikha abo jeng wansok naithangkai jeng saimano ha ni bangai khok busuk ba ra busuk ba busuk taka busuk rang sabo samungo phanangkha ba chini ha bumung kaisa manani bagai jeng bo jagao rang no use khaikha main ke abono jeng politics khaipano politics ni tuikhe jeng rajniti ni tuikhe thangphano jeng first ni daito hingkangke ha bumung mannani eba ke ha registration khlainani eba ke jeng land rights manani abono tui jeng accord implementation ni bagui thango Greater Tripura Land ni bangai thango illegal migrant ni bangai thango kaitham je jeng sanmani noman khang kaise jeng yok samungman drop nai haise ar jeng ha no tuibui samung khlaiya hingkai jesupa nangtheng ha kri hingke jeng bo jagao nok tangnai ha kri hingke bo jagao jeng mui kwthung kaiwi chanai jeng hai hawo to kaiwi chamaya bole ha kri hingke jeng biang tongnai joto ni sai sini ha si most important aboni bagai ang ani public diprasa rokno ang koyoni musugo tabo khadi jeng public rokno jeng yaphari rolainai bwskangni salo thinango jeng bomo hai borokno jeng leader snamnai bomo hai borokno jeng bomo hai borokni kokno nanai abo janija area o janija public ni diprasani musuk nungkhaino diprasa rok janija area o janijano sus khlailayani sakhardi eba ke
bubagra no kabangma no femlognai kognaronai abahai kabangma tongoi mano tani inke bubagra bahai no joto grass level o saiman yango joto leaders no saiman ya tongo inke bubagra je leader bobai tongnai ba je leader boni oro thangi kok sainai aboro ni kok ro khana kogo but abo bai problem solve ungya problem bahake solve ungnai hingke je jani ja area ni public ro je borok no songnai ba je borok musung mane hake khai hingke jani ja local ni tiprasa ba public rok borok song khangkene joto jaga no pass ngai manai ar pass ngai bahai local ni leaders no naya hingke boro ulo majra manai abon bagai ang haine hai joto tiprasa rok no hambai ropio sini pedal yatra o subamani bising subamani bagai tebo sar david no bo ang hambai ro tamni ke boni netrite omo hai samung photo rok khlai mano tebo bwskango teibo khlaine hine asa khlaiu pari sing yak bai yak rom laiono thansang laiono thansa hine buku bai simi inkane ungya abo joto no wan song na nango tamni hinke public rok siwo je bahai ke public rok siwo je bo neta bahai bo abo joto no jodi sia hinke nerok ano phone call khai bo sungui bai mano ang joto no sai mano tamke जों joto thansang nani nangnai thansang laisinai padi जों समai tanglaibo bosor bosor जों sajaknai kokno salaiano khaijaknai kokno hailaibano o kokno poito khlaiuinai जों chini sobano bwskango matelang lainai jotono haina hai hambai sayarok sajakmani tongkhang khena karbaidi bubagra long live tiprasa long live tiprasa daikino yok samung manthang jotono hambai khulumkha।